Get the point. Take a step forward. Entonke yora kole musacha mukungu. Wetanya kueobelia. Ekero konya gosoma. Amarika goteba. Abale na maiso. Bakole ngaki. Barole. Abale na mato. Waiwe. Amatukaya iga. Egetabu kende kewateba nga prepare for the crisis. Ekewateba nga bono butuko buwalire. Bono ngokia mukabole. Ense bono nkoere gotia. Omugano bwensengo siekule. Mulikyo nabateba. The art history is almost pink closed. Ensengo siekule. Onye tuwante ti. Ndaite wakoleti sambo. Entera kare. Amapera abantu bakalira. Kamile koweta. Today. Tubugata mapera. Inunkoboli. Naro. Dise gotoke elimo. Okonyoro montagi teteba kagatikati. Ndaite wakoboli kare. Owarengo mwali otire musaja mukungu. Awatebanga kare. Entera abantu bale kuragira. Onye December abantu bali kuragira candles omwana kakogenda iburu abantu batenga ke house lero toikomanya ndi omwana akarugete ekera arugete omubori akobonga nkomo mwakorete ngaki teto tegere nayo rusiringa nerima egero chiere bwata kibyo sale kibyo saleka aijengo sale ya sana konye teriyo bina moko igwa orango iga itaile ko batebya iga aba murabare gotoka abamo batara nyoma ni babare kwanchana aba murabamo era malika goteba obwanjani bwa banta abange asama tukoyo mwali na bakore maki kende no naye no musacho oge bwa kende tekale kale mwanti gatembora yango iga yango moli ilikuwa nyometo mukungu okorunjera kwari komoroka marieta gosena arenga oko motogi oko matebinga baba etinga nero ngoko igorera etinga netuka ne yao ekera ikaka etinga inero awatebanga class this is a pleasant thing should be done to each and everyone. Oko ila na kuwa Yesu, hei ngana senye, hei entabantu bako semeria, bako kanyano kanyoko nene, kuna toi karastensa, dima itiko sembarenga, tuwe kirange, asenge joko ila na kuwa Yesu, dima jet ekero koligere lienseye. Ekora examination. Ekora itansa iga kware kaze kilo. Okora nganowe getanga singe joyogo ja kwa Yesu. Abantu bane bale batoherete bamanye ngense no otore. Omugano bwense gweta you like it or not. Omugano bwense ngo siekure. Igwa bono. Egetabu gya Timotheo ya kabere. Isate kebunge kemo. Ori banje nine bukukumborango. Acha kangagaki. Okutari ogosorora. Ago chakangagaki korangaki. Manyari nganeri. Aha. Ngasa matukoyo moelio. Ngana chibe chinga kichiomo goko. Watikana iwo semoya ba. Ingakiatebo chinga kichiomo chiobo kongu igwatigandara baboli abante bagotenga obogima bwa kongire bona libogo chigokonga mono amatuka yana yali litore atebanga chinga kichiomo elio na chibe chinga kichirenga ki chinkongu omugaka igwa enjere likara bakungu basigeta basacha amatuka yana mabe bona toga ni osiku ana matuka mabe ana matuka lili ate ba ana matuka mabe
ngakiateba gakimanya gento kieke nkale mwantigete manyaringaneri ngamatuko yo moerio na chibe chinga kichire ngaki chinkong kanya noleki ateba ngamanyaringaneri asa matuko yo moerio na chibe chinga kichinyororo go chinkong ibabora buna moroche ensere na bona riego chikokonga mono bona riensego chikoba bobe anyo monto bono gosikyo no bebe bona 2023 2010 ngakia 2030 onyo roche bono go omwana wo kuagura onyo mwana wo kuagura bole mobuna boerete oagura baka mu chokoni yabande onyo kuagura bono 2023 bakoso echokoni yomo 2030 ngayara agure gochi ako genda gochumo ino lyo ngakiate ngayomo kungo lyachia Ora ye. Abantu nababe bakuyanja abanyene. Teba ngabantu mbabe bakwancha abandi. Abantu bakwancha barabwo Abanyene. Aha. Abanje tekibesa. Tigaiko. Banje tegeto. Kibesa. Mutana toka moinario korusiringi 300 Nokora nikora naimora jo. Abantu naende banje tegeto kieke ebesa namalika magoteba litina lya manganonsi no gwacha gento ki ebesa abakwa chini baba nkumbule gento kindi iwa kaiwa amatuko yo moerio abantu baba betogia agoteba ngababa konye tuachande kirecho koni kitu kanya tuachande kire rero tuati tukagacha na tuati tugutacha abantu abetogia omwana ona nasoma ogotiko gendo omochiga kibije kire nyasi muntu utaka kugutari kibije kire nyasi ogochaka ngone etogita oyo iga no monya nyimbo oyo iga no mu accountant ogo chiko ikomore mo omore niyo tuma ogo ikogo tabienero ya omwana one nasoma bakabwate kisa abwate kidigirinye yo moto bwate chiombe aimanya ngaina matukage ndo kibaba yo amave matukamabe ote monto te yora nkere kenyora zo kutumba katingende Halo? Nkala mwantigeti. Korango iga. Amatuko yo moerio. Ako chikoba amatuka amabe. Baba kumbora ko chimate. Abantu barengati. Kwani yimosi yini mukwani. Ubono mwene nuri. Amatuko yo moerio. Amatuka amabe. Ogo chikoswa no negarime. Buna bona baba santo ntubwata okongo basi. Onyo araba siriki babwate gari. Oisewe eri butino musiriki. Omwana na barange taimoka kurubikero ngiri mutu. Akabonga dadi. Sasa huyu anakaa wapi? Dadi. Atakaa wapi? Waja mwatebenga huyu ni pasa wetu. Sasa mtoto atakataa pasa wao kwa sababu gani ni yao. Ama tukama we abantu abaenenu none kanisa ima abantu abaenenu bante kanisa ima abaenenu. Halo? Yes. Karo mubasa aliko kuwa nugukalera masikanira ronga kiko bataranga ki
matuka mabe nono mulisi ga abono bantu bakanisa mbayi ko kusikana matuka mabe yakonya gotena ngaki nono muchibu ko boli ngaki ngamo igo sikaje no muchibu aya na matuka ale ngaki mukungu kumbura abantu barabara no tigira igo abantu ga na igwete gento kita abantu baterete ngango gosomera ndi kitabu kya gento yenchara abantu bamanyete ngaki bakurama abantu bamanyete emerori yokurama abarami nabo baikaranseta lakini ngakinya sae aliyanyete gento ki woigagaruo mwana oyo mumaima muntu ndora mwanyita akora ngaki abe no bugima bwaliriri Yesu atarata no takero nchuka siri ya Yesu nayo bo muntu okogenda iguru tigo bwenenu bo bugima obo omwali ona bokwenena iguru tokora ngaki soa yaba enenu goromba igo tigwe iwa ngati agoteba. Dear brethren and my sisters, do you believe in your heart that Christ is soon coming? Nuege nita se ankoro ya goime ngabuango Yesu ngo chare echero ko abantu bare na bego ko monto takageti Yesu monto tare yare gania nanyo alto monto de agantenga bono emia kena ikire bibiti na ne bono nindo tigo sigento kianka bese na abantu babugate emyaka 50 bona lyabugate kyabo kasonga ngakitango tenga kyabo kasongo bona lyabantu batakete kuwetereria bona lyabantu baenene bawutingansiye gento nandi kende ngekoba kosome gitabu kya Matayo kegoteba 24 ebirage byogota kuwa Yesu ebimanyeri byogota kuwa Yesu abatebanga gaikaransi stasike tunu kime zaituni abaoroki ubahe bakamutiera bakamubolia omworokia mbimanyeri ki byogota kuwao agachake kemo baada ya ngine 24 verse 4 Yesu akabairaneria mwerende ngati aha monto ndetaba ngai igaba ngai nelimbaro aha inaki abange nabacha aselieta lyane babole ninje Kristo bara abange nakobasiria baba nainwe inamogwe igakugirika nainu na moigwe egentongere kuomitiriga batanga na moigwe birage byesegi teba bona baba ina moigwe esegi ne birage ne byesegi ligereria timoichaniwa ekiagara woli aya iganabe kulendo mwerio turakora ngaki ebintu ngoja kuigumure murabone kemongeri kiabete kiguiki ibere kiaitire omotengecho tobete ogaita abantu bagakwa abantu motengecho tonyegati bantu abantu nabo baraba enenu egento nanyegere kiabete ense ekiri kya kindabu ali asa abantu basigete ekanisa yemoja cyagito kubwatania basacha n'abasati enyangi mweko igwente ya chakire awatabangeseye nesareke muiwa mangana yo kumya aba bali bo bata ko tabinga injungo sabere ase kuwaso gatana asabi aho kola masaboso ka asaka ye bale ngamuli na iki moiwe birage moiwa makumi isegi igoko iwete segi mwamo muromino ene yo gocha kwa Yesu eye moko manaka numo sajo ene yo gocha kwa Yesu iwo nuno ko ikira ni obobani inu manyokani obobani boere ngatiateba enchara neche buna bono na tiko boli omongino ndenga ki ebitume metolo emotolo rengo ikire onte ngambia gwetali esiriali ikeliringe teketanga 110
On tenga 110 gukwan. Kone gento ke gukwan 1 bibiti. O chone ka gukwana iga no murakera turazimeka. Tero nga muy wenchara. Enchara neje enchara ndire ya kite enchara omaite kale abanse barukurukumu kiba mujire sani cha. Dero gwakirwe sibikwabo nga ngochole. Onya kole enchara to komenta. Onya toyo toreta asara. Mbale ngambule na iti. No bokimo buna boretwe mesa gasabire. Taigo gotigera ngabono bochaka ne kero montai mukere gi abuna atagite. Pare no moyi atarani. Ale no moyi okona chubo kima. Kero monto ko kumbolerwa ko egubuaye. Oyo ko mukere gi ako imukera. Monta tikora sanga chingeni gi atiga oboru ngai kwaro bosibwa korte. Kumora igo. Ateba igoyo gotanga na gotiga oyonde mwanya bantu ekera atigire Nyasaye na Nyasaye kia okora niga komotiga egetabu kia Barumi eyemo oisego nsomera 20 26 27 28 iwa manganaro mutalika bibungu ngaimokwira sengenche yo karatiga Nyasaye akakora ngati kale mwachite ngati ata akakora ngati akabatiga batunyane okugani kwabo kwobosoku oikaba kungu bagaonchoreria okomenya na kwabo onge kwomobere naso gotari kuboronge n'abasajja bagatiga na komenya n'abakungu mwanya kuiwe bunge kigesekisi ke bakachaka konyoma omusajja segendoki iwe bono iwe ana karakanye kababa turubosa abasajja bagachaka konyoma kale mwachite bagachaka konyoma n'abakungu ekigera kinkera cyabo ekigiatanganire abasata nga yokomanyera ebintu kisai ninjyo okomanya ngo musacho oyo noyo okonywa mu musacho nde okonywa musacho obotorete ogoto lero cyangwa kumanya mangana ngese yaeli kale mwachite korango iga ebu kuwe Nyasaye nigaye ruwete erinde korokererie ebe mabu eyego korokia ngoboruti bwa Nyasaye bwabeyirange erinde kare bwabeyirange na bwebekange asinge cyokuyana kwa Yesu bwebekange oise kurigeria abasata rero abake n'abaise kabake nibo bari kitatu cyoka omuntu ali kiyani mu mubiri omugima none kigali kikuguta ibusa yo kikugu kati nyero ke kiyaso ile gali gosaba murabo manyanga nabo mura ikiguse mokora tabone bubi boli Nyasaye mambinga gonko genda none oyitora so gali metimo manyeti Nyasaye otokonye aera bantu bane ne besa yo kama etenga ye kongira ye gokora ngati karatiga mangana yo ese yaerire abantu ba Nyasaye nande ntubuati ense bono yabutukire egento getigarete gioka amalika gotabanga naenda mangana ya yoboruoti narandi gwense yonsi eliabe kiroli elio mwali okorenga ki igwa abana ba minta bagakamura abangina mura gento raide nke yogo tigotegerero igwe egento gioka getigarete na mangana ya good news about Jesus Christ na roka gukwanwa ayo itabeto itaba omone no itongo chale ngocharo bwatengeri koboko akane keroyo mo unokora kwa kortenga ki kwa rengi
abantu abamwe ngasomanga amatukongo cyane abantu babwate kibesa amalika watabanga tugute para abantu batugute kibesa para bawatanga kibesa ekiga nakiyaga atantu wa mangana nyasaye amatukongo cyane abantu barali enti nakini mba konyanyora amatukaya iga buno musacho yarara igweliye lingana le nyasaye oli antyase enkoro yawo omwoyo yokire abana ba minto igwamba tebi kerana nariko gamba no muntu ne maragoba antebe tinga ekere abasaja bari kubwataniwa America ebintu bitatu bikaba batanya korora ebimoni bigacho tinyoni kigacho kobuga kuruoro sana batanya korora nakia malika watabanga abantu bale na mato komba ikoigwa mbale na maiso mbaigo koranga ki mbaikora igwa abasacha mo karasta abakungu mo karasta onjo kase litalia Yesu onjo kase litalia Yesu enga kingo chero monena gocha na kere liso na limorore na rore nsende kerana alikonya kuligelie TV basta ngoro musacho no kuero kangana ere Yesu kuruburu ya mata oko tangana ere Yesu no yamubwiye ko kwete akagenda asembera akabuka randa akagenda igo nando nero goteria kabere nero gotabanga ngo chande na kere liso na likorenga ki nalindoe omegotanga nati nyikera lirige kerarache ekere ruoti yerache nero bwe katokoganya nanye ntubwati ruoti ende omusada gokorwa be acquainted with Jesus alone. Buatana na Yesu oyobwe kana yabankwara otoke ngene tuoni ya monene yarara to basakorara bune tuoni ye kenyoro to orara bune tuoni ye county orara bune tuoni yo kwegena orara buno mokungu Nyasaye imbatigera iga muwi kaka dawa ngenda ndi ngaitogo ita anchako bo musanyo Nyasaye marigawa tabanga muwanje Nyasaye na enkoro yao ne kinguru kyao no kumanya kwao na anda malika magokola nga muwanje Nyasaye na anda ancha omugisangi obuno kortanga ki buyanje konya sago konyire asobogi mobo asama tukama ketora siense kora maya utararu asinsi manabaseni meya Yesu iro mutolio itu. Get the point. Take a step forward.